Makanya lu bayangin ini film pertama saya ya Pak ya. Iya, saya datang nih hari pertama nih mau latihan. Yang duduk situ Abimana, ada Putri Marino, terus kan ada Martino Leo. Kan saya begini maksud saya. Kayak Pak, saya boleh. Saya boleh mundur enggak? Saya bikin konten aja deh Pak, enggak apa-apa. Tapi kasih sama Pak Jokowi boleh enggak? Sama Pak Jokowi.